Teˇ pawˆ teˇ, naˍ baꞈ hk'aw na le. Hpaˆ baˬ sheˍ. 007, 070. Miˉ tawꞈ ehˉ tuˬ te shuˍ chi hpaˆ baˬ sheˍ nawˉ le. G'a ve ne chaw k'o le. Teˇ hkui lo sheˍ mehˍ. Chaw maˇ taˆ la mawˬ sheˍ mehˍ, teˇ hkui g'a law shawˍ mehˍ. Taˆ la piˇ sheˍ. Hello, hello, hello. Miˬ hpehꞈ hpaw g'a lo ne. Haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ. Tawˆ la sheˍ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ tawˆ la sheˍ mehˍ. Maˇ tawˆ la laˇ k'o baˬ ha. Hello, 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 viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ tawˆ la, haꞈ tawˆ la. Shehˉ loˍ meuˇ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Maˍ ve 6 naˍ riˍ hkawehˇ, Htaiˇ ve 7 naˍ riˍ gaˬ poˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ taˆ chehˇ a ve yoˬ mehˍ, viˉ teˇ hpaˍ. OK, teˇ geh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, 27 nyi, 12 ha pa, 2024 hk'awꞈ, Christmas ha pa, December ha pa, peuˬ la pa neˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ 27 nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ miˬguiˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬ paˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ taˍ loꞈ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a gu cawˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve leh maˇ cawˬ ve leh, te cawˇ ve leh maˇ te cawˇ ve leh, haꞈ yuˬ cawˇ ve leh maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ taˇ htehˍ, yuˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yuˬ baˬ ve kaꞈ maˇ cawˇ, htehˍ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ leh, cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma, teˇ nyi ma, teˇ yanˇ ma, teˇ yanˇ nyi le awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ g'uiˬ sheh k'ai laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, naˬ gawˬ dawˇ ha hpehꞈ bon veu chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas g'a te taˉ peuˬ leh, ha lehˬ ha k'a yaꞈ nyi 27 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh maˍ laˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve hk'e ceh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu maˇ yaw tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ k'o maˇ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'uiˬ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ pui leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 maˬ, ka nehˉ 30 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, oˇ htaˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ heˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ heˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi, aˬ suhˉ nyi, 20 nyi te leh 24 nyi awˬ kaˍ lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo le, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 20 nyi leh 24 nyi awˬ kaˍ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ ve k'o, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ aˬ hkehˇ hk'e le te leh awˬ g'euˆ pawˇ-ehˍ te leh, awˇ ceˬ k'awehꞈ chi hk'e te tawˆ la ve, teˇ pawˆ k'o g'awˇ-ehˍ tawˆ la ve, oˇ ve htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw htaꞈ la yehˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui hk'a dehꞈ htawnˍ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, hehˆ paˍ nyiˉ ve drone tehꞈ k'oˆ ve le, caꞈ poˍ ehˉ hk'e le ve aˬ miˍ shiˍ hpehˇ ce tuˬ ve te peu laˇ le naˍ maˇ heˆ leh, hehˆ paˍ nyiˉ ve ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ ha htawnˍ ve ca te la le naˍ dawˇ ve naˉ yoˬ. Oˇ hk'e te dawˇ leh hehˆ paˍ nyiˉ ve le naˍ, Iˍlaˍ ve le naˍ, Loˇshaˆ ve le naˍ, မြောက်ကိုရီးယား ve le naˍ k'oˆ leh mvuhˇmiˬ chi awˇ mehˆ htaꞈ yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma ve awˬ g'euˆ cawˇ ve kaꞈ awˇ ceˬ te leh, hk'a dehꞈ tawˆ leh gaˉ yaw kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Oˇ hk'e te yawˇ hui ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve dawˇ teˇ maˬ hpehˇ taˆ peu nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ lo awˬ ha ca htawꞈ-e tuˬ k'ai leh awˬ paˇ lo gaˬ ve ceh tiˉ ve kuiˬ ce peuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma aˉ tuˬ cawˬ le, kuiˬ ce peuˬ ve. Dawˇ nyi le, kuiˬ ce peuˬ ve. Hk'e te leh, hehˆ paˍ nyiˉ te hpehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, မြောက်ကိုရီးယား te hpehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, Iˍlaˍ kaꞈ maˇ heˆ, Loˇshaˆ kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ heˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ sheh htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka nehˉ 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te ve awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ paˆ hawˬ leh chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, uiˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma moˬ htaꞈ ciˇ leh yaꞈ la ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ heˆ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ heˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'a le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka nehˉ 10 maˬ, yawˇ hui teˇ hkeh le le mehˆ hpfuhˇ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ, laꞈ sha paˉ lehˬ laˇ caˬ shiˉ ve mehˆ hpfuhˇ, laꞈ mehˍ paˉ lehˬ nuˇ paˍ lonˉ ve mehˆ hpfuhˇ leh, hk'awꞈ nawˉ paˉ lehˬ aˉ ceˬ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ paˉ awˬ hk'e leh chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ, laꞈ mehˍ paˉ awˬ hk'e leh laˇ caˬ shiˉ ve mehˆ hpfuhˇ, laꞈ sha paˉ awˬ hk'e leh laˇ caˬ shiˉ ve mehˆ hpfuhˇ, laꞈ mehˍ paˉ awˬ hk'e leh nuˇ paˍ lonˉ ve mehˆ hpfuhˇ, peuˬ leh hk'awꞈ nawˉ paˉ lo aˉ ceˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ, nuˇ paˍ lonˉ ve mehˆ hpfuhˇ leh laˇ caˬ shiˉ ve mehˆ hpfuhˇ leh aˉ ceˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˇ maˬ. Chi ve awˇ maˬ chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ awˬ to htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˇ daw htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ awˬ to htaꞈ caˆ daꞈ ve Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve laˇ caˬ shiˉ hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve nuˇ hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ ceˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ heˆ chi ve awˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma tawˆ la le k'oˆ k'o, tawˬ lawꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ mvuhˇ hpe lo chiˇ taˍ leh, awˬ meuˇ nyiˇ hpawˇ lehˬ awˬ nu ve teˇ hkeh ve tawˬ lawꞈ k'uˉ htaꞈ dawꞈ daꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ leh, tawˬ lawꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ awˬ to htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, co hawˉ lo k'awꞈ nyi yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ neˉ 18 gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˉ yaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo mehˆ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ce. Le, to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ, gaˉ yaw oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ hui geh k'ai leh, to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ hpe lo taˆ e ve teˇ yanˇ, yawˇ hui htawˇ, gaˉ yaw htawˇ leh yawˇ hui htawˇ g'aꞈ taˆ e ve yoˬ. Chi hk'e te leh, chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mawˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˇ ceˬ k'awehꞈ cawˬ ve, hk'e te leh awˬ hk'aw gaˉ yaw k'awꞈ cawˬ ve, gaˉ yaw te leh hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo prophet k'oˆ taˍ ve, Yeˍsaˍceˍlaˆ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma lo awˬ heˆ tawˆ la ve chaw, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ heˆ mvuhˇ naw ma lo tawˆ la peuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ nyi leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ maˇ awˬ ve, a shu yawˇ ve mawꞈ k'aw, a shu yawˇ ve nyi ma shiˍ, a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Oˇ ve shaˉ hoꞈ tehꞈ k'oˆ ve AI tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˆ keu piˇ leh, oˇ ve AI htaꞈ maˍ tcuh ve teˇ ceuˬ te chehˇ peuˬ mehˍ le. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ loˍ dawˇ nyi k'o, cawˇ jaˇ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ suhˍ ku ve, awˬ suhˍ ku nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tcuh k'o chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ve lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ gaˬ k'o, shaˉ hoꞈ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, chi teˇ hkui shu AI te teh taˍ ve chi lehˬ, shaˉ hoꞈ lonˉ hk'e hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ neˇ a shaˍ taˍ yehˇ leh kanˉ te laˬ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ nyi leh ha lehˬ jaˇ ve htawˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ le, teˇ taw peuˬ teˇ taw ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ ve teˇ paˉ ponˬ laˬ ve 12 hk'awꞈ te leh, yaꞈ nyi ve awˬ co-e tawˇ paˉ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ heˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, choˬ kaˬ lo mehˆ hpfuhˇ awˇ maˬ ve htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ to htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi ve Maꞈhtehˍ 24, ka naˉ 30 htaꞈ ca biˇ la-oˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ hk'aw lo e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a te cawˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi leh, te cawˇ kuiˬ te kuiˬ te cawˇ ve, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. A sho-eˬ ve ngaˬ 20 hk'awꞈ oˇ paˇ-oˬ, 1977 hk'awꞈ taˍ leh, oˇ paˇ hpawˇ lo te leh ngaˬ Liꞈ hpu henˇ laˬ leh, nyi ve teˇ yanˇ awˬ kaˬ lo chaw yaˇ maˇ awˬ ve hkehˉ caˇ ve laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui bon tcuhˉ peuˬ ve lehˬ, liꞈ hk'a dehꞈ htawˆ beuꞈ leh, chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ chi ve ma teˇ g'aˇ heuˆ daꞈ k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi liꞈ chi ve g'aw, yawˇ hui bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ g'aw leh laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve chi hk'e g'a mawˬ jaw taˉ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ taˉ jaw ve yoˬ. Chi hk'e kaꞈ laꞈ k'awꞈ kaꞈ toˆ piˇ taˉ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ toˆ piˇ taˉ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve leh, ngaˬ maˍ piˇ taˉ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ outline k'oˆ k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'aw leh maˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi 2000 hk'awꞈ cuˬ paˉ laˬ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˍ taˉ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ lawˬ le. Laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ ceh a lawˉ taˍ shaˍ le. Laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo toˆ ve maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo committee toˆ piˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˆ sheh toˆ piˇ ve maˇ k'oˆ, laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve teˇ pawˆ le le, Ponˬ laˬ htaˇ k'o oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ k'awꞈ g'aꞈ tehˆ nyi nyi leh, maˇ cawˬ cawˬ-e kaꞈ k'oˆ law k'oˆ ma ve naˉ baˬ-oˬ. Chi pa taw leh nyi ma hui kaꞈ g'a k'oˆ puiˉ law k'o hk'e, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ le teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma haꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ haꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma cuˇ leh kaꞈ maˇ g'a hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh kaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ bon maˍ leh laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, chehˇ sha ve maˇ k'oˆ, hkui hteh ve maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hkanˍ heuˆ ve yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve maˇ cawˬ lawˬ ve naˉ baˬ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e te hkanˍ heuˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e taˇ hkanˍ k'oˆ a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ k'oˆ a ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ to kaꞈ chi hk'e te hkanˍ tcuh jaw ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ heuˆ a ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh kaꞈ taˇ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve aꞈ, maˇ haˍ g'awˇ sheˍ ve kaꞈ haˍ g'awˇ kaꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ, paw sha kaꞈ hkanˍ yuˬ, naˬ gawˬ kaꞈ hkanˍ yuˬ, chehˇ sha kaꞈ hkanˍ yuˬ, hkui hteh kaꞈ hkanˍ yuˬ, mehˆ cuˉ kaꞈ hkanˍ yuˬ. Chi ve awˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ law k'oˆ ma. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ law mehˍ. Chi Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e le maˇ cawˬ law mehˍ. Dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ. Hk'e te k'o, G'uiˬsha Eˇvaꞈ htaꞈ shiˍ la leh Aˍdanˍ haꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ htaˇ, hkui hteh mehˆ cuˉ k'aꞈ hkanˍ heuˆ mehˍ maˇ k'oˆ a law k'oˆ ve yoˬ neˇ paˍ-oˬ. Taˇ hkanˍ k'oˆ ve k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te leh yehˇ laˬ ve awˬ ti awˬ hk'awꞈ k'a mawˇ jaˇ-oˬ le ngaˬ hui oˇ htaˇ k'a taˍ leh, chi hk'e te hkanˍ heuˆ laˬ ve k'oˆ ma ve neˇ paˍ-oˬ. Hk'e te k'o chi hk'e te hkanˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, maˇ hkawˇ k'o မင်္ဂလာဆောင် k'oˆ ve, awˬ bon yuˬ laˬ ve k'oˆ ma ve neˇ paˍ-oˬ. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ peuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ miˇ ma heuˆ cawˇ ve, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hpawˇ heuˆ cawˇ k'oˆ pa, awˬ bon yuˬ k'ai ve htaꞈ hkui hteh ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ tcuh, mehˆ cuˉ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ heuˆ tcuh ve, oˇ hk'e te hkanˍ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ heˆ g'a mawˬ le k'o, maˇ baˬ daꞈ mawˬ leh laˇ. Baˬ daꞈ jaˇ awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, neˇ aˉ ve mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ k'o yawˇ maˇ shiˍ. Hk'e k'o neˇ aˉ chi hk'e k'oˆ tawˆ leh hkanˍ yuˬ a ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a baˬ daꞈ k'ai ve yoˬ. Nawˬ hkui hteh kaꞈ k'oˆ leh hkanˍ tcuh kaꞈ hkanˍ tcuh, mehˆ cuˉ piˇ k'oˆ leh kaꞈ hkanˍ tcuh, mehˆ cuˉ leh maˇ te kaꞈ hkanˍ tcuh nyi, hkanˍ tcuh ve kaꞈ peh jaˇ, baˬ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ. Aˬ htoꞈ ma le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh, neˇ maˇ ve mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ-oˬ k'o, neˇ maˇ ve mawꞈ k'aw k'oˆ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ kanˉ g'aꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ laiˉ chi teˇ maˬ hpaw ve awˬ hk'e maˇ moˍ sheˍ pa taw leh, chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ maˇ taˍ law le. Awˬ bon g'a hk'e kaꞈ, chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve maˇ k'oˆ, htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'aw lo ve maˇ k'oˆ, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo chi hk'e te hkanˍ heuˆ tcuh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ mehˍ k'oˆ ve chi tiˉ cawˬ law. Chi hk'e hkui hteh kaꞈ mehˆ cuˉ kaꞈ k'oˆ leh hkanˍ heuˆ tcuh mehˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ ve aꞈ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve chaw mawˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh chi hk'e te leh hk'e te hkanˍ heuˆ tcuh taˉ law k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o, chi hk'e te hkanˍ heuˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ baˬ daꞈ hehˉ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi, baˬ daꞈ ve maˇ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh teˇ pawˆ htaˇ teˇ ca ku chi hk'e te hkanˍ heuˆ tcuh ve chi hk'aˆ awˬ ti tuˬ ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Teˇ ca ku chi hk'e te hkanˍ heuˆ tcuh leh, hkui hteh mehˆ cuˉ kaꞈ maˇ g'a baˬ k'oˆ piˇ a ve leh, hkanˍ heuˆ leh eˬ k'oˆ a ve naˉ. Hk'e te leh heuˆ daꞈ peuˬ leh a pa hkawꞈ maˬ gaˬ leh, yehˬ miˉ tawˍ ca g'a e leh awˬ hpawˇ mawˇ chi awˬ, yehˬ miˉ tawˍ g'awˬ gaˆ leh awˬ mehˆ hpfuhˇ chi maˇ daꞈ-o ceˇ. Mehˆ k'aꞈ k'ehˉ k'ai ve naˉ, mehˆ g'uiˬ k'aꞈ luˇ luˇ k'ai naˉ gu na-e-oˬ ve kaꞈ, awˬ miˇ ma chi sha teˇ k'oˆ sha maˇ heuˆ gaˇ-o ceˇ. Awˬ hpawˇ mawˇ aꞈ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ heuˆ maˇ g'a-o ve, yawˇ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ yawˇ paˇ maˇ g'a neˇ, yawˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ-o ve, hk'aˬ hk'e te daꞈ kaꞈ maˇ g'a leh awˬ hk'e, hk'aˆ shehˍ geh te leh baˬ laˇ kaꞈ te maˇ g'a-o k'oˆ ve naˉ, awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve pa taw leh, hk'e te leh shaˍ laꞈ lonˉ yawˇ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ a ve hpaˇ k'awꞈ laˬ ve ceˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. K'o yaˇ miˇ nawˬ mehˆ aˬ ma te hk'e te ve le k'oˆ ma, nawˬ hkui hteh kaꞈ mehˆ cuˉ kaꞈ puiˉ hk'a dehꞈ hkanˍ heuˆ k'oˆ leh, Hk'a dehꞈ hkanˍ heuˆ a ve k'oˆ ma, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te awˬ hpawˇ mawˇ baˬ kuiˬ tiˉ taw yaw ve le. Nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkanˍ heuˆ a ve mehˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ g'aw laˇ leh nawˬ chi hk'e te hkanˍ k'oˆ laˇ leh k'oˆ a ve ceh ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ k'oˆ puiˉ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hkui hteh k'aꞈ mehˆ cuˉ k'aꞈ hkanˍ heuˆ ve ngaˬ maˇ k'oˆ puiˉ. Nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ g'aw leh, nawˬ hkui hteh k'aꞈ mehˆ cuˉ k'aꞈ hkanˍ heuˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, k'oˆ piˇ a ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, hkui hteh leh mehˆ cuˉ ve teˇ k'o ngaˬ hkanˍ heuˆ ve k'oˆ leh nawˬ hkanˍ tcuh laˇ leh hkanˍ heuˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ tawˍ gaˆ ve htaꞈ teˇ k'o ngaˬ maˇ hkanˍ heuˆ hkawˇ nawˇ mehˍ k'oˆ ce ve teˇ hpaˍ. Dawˇ a nyi le. Yehˬ miˉ tawˍ gaˆ ve htaꞈ k'oˆ ngaˬ maˇ hkanˍ heuˆ hkawˇ nawˇ pa taw leh, yaꞈ nyi yehˬ miˉ tawˍ gaˆ leh maˇ daꞈ ve pa taw leh baˬ ve yoˬ k'oˆ leh, maˇ heuˆ gaˇ-oˬ ve pa taw leh g'a baˬ daꞈ piˇ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ paˇ ve maˇ k'oˆ, htaˇ miˬguiˬ paˇ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawehˬ tehꞈ tiˉ k'o lehˬ, maˇ lehˬ maˇ te cawˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, chaw awˬ to htaꞈ hk'aiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw hkui hteh mehˆ cuˉ k'aꞈ hkanˍ heuˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, mvuhˇ naw ma cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma hkanˍ kaꞈ hkanˍ, chi hk'e te hkanˍ heuˆ a ve k'oˆ htawˇ kaꞈ baˬ daꞈ ve chaw maˇ jaˇ lawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'oˆ cawˇ ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ g'a k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ ve kaꞈ ngaˬ maˇ kuiˬ k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve kaꞈ ngaˬ maˇ kuiˬ sheˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ ve awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ haꞈ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ daꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ leh laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ cawˇ lo mehˍ le. Chi hk'e te hkanˍ heuˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, nyi ma mawꞈ k'aw te leh hkanˍ-oˬ ve pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi nawˬ hkanˍ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh, hk'aw yuˬ tuˬ te luˬ tuˬ teˇ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh, neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve, nyi ma ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve hk'e k'ai law le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ saˍ laꞈ shaˉ maˇ te g'a le le htawˇ, k'awꞈ gu k'awꞈ pa ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ law mehˍ le. Shu saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ ma liꞈ bvuhꞈ k'aꞈ bvuhꞈ taˍ piˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hkui hteh mehˆ cuˉ k'aꞈ hkanˍ heuˆ, aˬ ma te k'aꞈ hkanˍ heuˆ k'oˆ ve chi, hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Taˇ hkanˍ, mvuhˇ naw ma cuˇ leh taˇ hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh taˇ hkanˍ k'oˆ ve pa taw leh, k'awꞈ hkanˍ heuˆ tcuh ve chi kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ baˬ hpawˇ lo hk'a laˬ ve chi, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ. Hk'e k'o, neˇ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ htaˇ kaꞈ neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh te piˇ ve pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ hk'aˬ ma toˆ kaꞈ toˆ, chi hk'e te baˬ daꞈ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'aw 225 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui yaꞈ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ gu k'awꞈ pa leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui yaw leh k'oˆ leh maˍ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ lonˉ ve kaˍ laˍ kaˍ mvuhˇ hpe lo te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ teˇ pawˆ teˇ tzuhꞈ baiˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ teˇ paˉ awˬ hk'e kaˍ laˍ kaˍ awˬ baˬ awˬ paw hkuˇ haꞈ g'a cuˇ leh G'uiˬsha haꞈ tawˇ g'a yaw daꞈ ve. Chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kaˍ laˍ kaˍ nyiˇ hkoˇ baˉ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ kaˍ te paˍ maˇ loˍ. Teˇ pawˆ tiˉ direct Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ 15 leh 16 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Peuˬ leh yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Yonˍ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ k'oˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ tawꞈ ma htaꞈ kaꞈ dawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Naˬ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ hui laꞈ sheh taˍ leh, chaw oˇ ve htaꞈ na-e la tuˬ, na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi teˇ hk'aˇ-oˬ, dawˇ nyi mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le k'oˆ k'o, aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o, chaw naˬ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh bon maˇ g'a lawˬ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o, laꞈ sheh chi hk'e te chiˇ leh bon maˇ g'a lawˬ. Caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'oˆ taˍ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, laꞈ aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh taˍ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve caˇ liꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ le naˍ le. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh chiˇ leh bon maˇ g'a naꞈ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ le naˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ hui laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o, chaw naˬ oˇ ve na e la tuˬ yoˬ. Aˉ yaˇ cawˬ paˍ ceh tiˉ yonˍ ve maˇ heˆ. Aˉ yaˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ neˇ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ g'a ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh kaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, chaw naˬ kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ g'a ve, laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aw aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o laꞈ sheh maˇ g'a taˍ, bon maˇ g'a lawˬ piˇ k'oˆ ve ngaˬ maˇ kaˇ jaw le. Maˇ mawˬ mawˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw le. Aˉ yaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ mehˍ, aˉ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma Liꞈ hpu hk'aw. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, aˉ yaˇ cawˬ paˍ ceh tiˉ neˇ g'aꞈ mehˍ maˇ k'oˆ k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ neˇ k'a g'aꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ pawehˇ caˍ-oˬ k'aꞈ caˍ piˇ hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ laꞈ sheh chiˇ leh bon naꞈ k'aꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw naˬ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'aꞈ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh tiˉ mawˬ ve pa taw leh, chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ g'a ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ leh laꞈ sheh taˍ maˇ haˆ law k'o, shu k'oˆ laˇ ve aꞈ ceh laꞈ sheh taˇ taˍ mehˍ, nawˬ aˉ yaˇ maˇ g'a leh ca k'oˆ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o, na e tuˬ yoˬ. Aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ nyi mehˍ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ a yonˍ hehˉ leh, nawˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ a yonˍ hehˉ leh, yaˇ miˇ ma bon maˇ g'a maˍ ceˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma k'aw jaw awˬ hk'oˆ maˇ g'a taˆ e ceˇ. K'aw jaw uiˍ ve maˇ heˆ yaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. K'aw jaw uiˍ ve maˇ heˆ, k'aw jaw chaw yaˇ te a ve yaˇ. Oˇ shaˉ hoꞈ chaw yaˇ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'e taw e ve k'aw jaw. Chaw teˇ hpaˍ k'aw jaw htaꞈ taˍ uiˍ ve, k'aw jaw htaꞈ maˇ g'a piˇ, k'aw jaw htaꞈ bon maˇ g'a maˍ tcuh k'oˆ leh taˍ uiˍ ve naˉ neˬ le. K'aw jaw laꞈ shaˉ maˉ te leh, k'aw jaw te leh laꞈ shaˉ maˉ te leh vuiˬ a ve, a shu vuiˬ k'aꞈ g'a ve, a shu te k'aꞈ g'a ve yaˇ k'aw jaw. Htaiˇ hpu teˇ meunˍ ngaˇ hpaˇ gaˬ k'o daꞈ jaˇ g'a yaˇ k'aw jaw te a ve. K'aw jaw maˇ g'a piˇ k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. K'aw jaw uiˍ ve maˇ heˆ. Bon yehˬ uiˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Uiˍ ve a shu uiˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ ve. A shu teˇ g'aˇ k'awꞈ uiˍ le yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve ha hpu uiˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ bon yehˬ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ daꞈ, k'aw jaw hk'oˆ hk'aˬ ma bon maˍ kaꞈ bon maˍ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ la k'o, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve le pa. Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ aˉ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ k'ai leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ na teˇ htaiˍ lo chehˇ bon lawˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ maˇ g'a sheˍ ceh ve bon lawˬ chehˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a laˇ k'o, ngaˬ hk'a k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ laˇ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ-oꞈ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ a ve. Awˬ ha hpu g'a htaˇ te k'oˆ ve k'oˆ ma ve ne ba. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu g'a jaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ leh. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu g'a k'o bon haˉ g'a maˍ hehˉ leh a, k'aw jaw taˆ e aˉ hpehꞈ hehˉ leh a, Yeˍsuˆ hkanˍ suh laˇ peuˬ htaˇ yaˇ miˇ ma awˬ pon aˉ paˇ leh a, a sho-eˬ htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw tiˉ k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'e k'aw jaw hk'oˆ maˇ g'a taˆ e, bon maˇ g'a maˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ maˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve teˇ nyi htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma. Lehˬ Yawˇlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ, Tcuh yaˇ liꞈ 2 ma 1 ma awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ leh, k'aw jaw hk'oˆ bon maˍ tuˬ a hkaw-anˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Nehˬ ma hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ uiˍ ve meh, hawˉ hk'aˆ paˍ kehˉ kaꞈ yaˇ miˇ ma bon maˍ puiˉ jaˇ le yaꞈ nyi ve awˬ co-e. Nyi a nyi le Malaysia chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Yaꞈ gu chehˇ ve yaˇ miˇ ma ma chaw ma yaˇ ma k'o teˇ hpaˍ bon maˍ puiˉ jaˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ g'aꞈ maˇ meh mi lawꞈ lawꞈ kaꞈ bon maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpuiˇ baˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o bon maˇ g'a maˍ k'oˆ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Lo k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o maˇ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh taˍ leh bon maˇ maˍ maˇ k'oˆ a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ a ve. Hk'e k'o chi hk'e aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh taˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, na g'a leh shiˍ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chaw aꞈ beuꞈ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ beuꞈ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ beuꞈ daꞈ caˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi ve teˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, le maˇ cawˬ a laˇ ve pa taw leh k'oˆ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh, nawˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ gaˇ k'o, laꞈ shawnˍ g'a gaˇ k'o, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, a shu maˇ k'oˆ, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ la k'o laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ taˇ kawˆ mehˍ. Nawˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˆ daꞈ mehˍ. Aˉ yaˇ k'oˆ ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˆ daꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˉ yaˇ cawˬ htaˇ laꞈ sheh taˍ leh bon maˍ maˇ k'oˆ ve pa taw, leh yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, bon maˍ k'oˆ pa taw yonˍ ve pa taw leh, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'oˆ pa taw leh, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ ma yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o nawˬ hui Liꞈ hpu teˇ kaꞈ kaꞈ ca htawˆ leh, ca maˍ laˇ k'o ngaˬ maˇ g'a mawˬ ve ca cawˬ puiˉ le naˍ. Aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ tiꞈ yaꞈ cawˬ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ tiˉ k'o nyi hpfuhˆ laˬ ve, nyi hiˉ hk'awꞈ taˍ leh cawˬ paˇ Liꞈ hpu htaꞈ nyi hpfuhˆ laˬ ve tiˉ k'o maˇ mawˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ tiˉ k'o Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˇ nyi ve pa taw leh, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ k'o chi hk'e yoˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawn k'o hk'e hkui hteh mehˆ cuˉ kaꞈ hkanˍ heuˆ ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ ve pa taw leh, mvuhˇ naw ma cuˇ leh taˇ hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh taˇ hkanˍ k'oˆ pa taw leh, maˇ cawˇ law k'oˆ ve chi beuꞈ k'awꞈ shiˍ la peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve Kawˇliˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Caˍ Pawˇluꞈ awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ce ve teˇ hpaˍ. Co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ k'o, chi beuꞈ k'oˆ hk'e le, co ha hpawˇ dawˇ pawˍ ve k'o hk'e, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh taˍ k'oˆ a ve yoˬ. Aˉ yaˇ cawˬ ve chaw taˍ k'oˆ a ve maˇ heˆ aˬ. Co ha hpawˇ dawˇ pawˍ laˇ ve, awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve k'oˆ ve chaw, 1 Kawˇliˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ ce. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ pon cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ceh tiˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ ce. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ g'a ve, co ha hpawˇ dawˇ pawˍ ve chaw lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Le, co ha hpawˇ dawˇ pawˍ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, a sho-eˬ htaˇ maˇ dawˇ pawˍ sheˍ htaˇ, aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh maˇ g'a taˍ k'oˆ ve aꞈ, maˇ dawˇ pawˍ htaˇ, aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh chaw teˇ g'aˇ teˇ caˉ piˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh maˇ cawˬ k'o, maˇ g'a taˍ ve yoˬ dawˇ ve naˉ shu teˇ g'aˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ nyi ve htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ a ve yoˬ. Aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi leh dawˇ pawˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, co ha hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ pawˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ, a yeˇ uiˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ a ve mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh aˉ yaˇ cawˬ ve chaw ceh tiˉ laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ heˆ mehˍ, bon naꞈ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ heˆ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ g'a teˇ k'o taˇ tawˆ k'ai taˇ te k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve a shu le. Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te le. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha yonˍ jaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ lehˬ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ yonˍ, maˇ k'awꞈ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ yonˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a le, Hpaˍriˍsehˇ yonˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ co awˬ yanˇ gaˬ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve, chaw yaˇ uˉ paˍ teˍ teh leh te chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ-e ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh te ve teˇ ceuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawˍ maˇ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Laꞈ shawˍ maˇ g'a le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ. Teˇ g'aˇ le le te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ le le te hpehꞈ ve. A ma ve pa taw leh, paiˉ cawˬ caˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le caˍ hpehꞈ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ le. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ-e ceh kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, teˇ nyi le le kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ ha pa teˇ pawˆ-e teˇ mehˍ, nyiˇ shehˆ ha pa htaˇ teˇ pawˆ-e teˇ mehˍ, chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ le. Teˇ ha pa teˇ pawˆ-e teˇ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ chaw yaˇ, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te tawˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ ha pa teˇ pawˆ-e teˇ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ chaw yaˇ te taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ cawˬ. Dawˇ nawˇ ve teˇ pawˆ le le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu chi htaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ taˇ keu, yuˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi, teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ leuˉ maˇ keu, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve chi lehˬ, cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ ca keu yaꞈ-e leh awˬ leuˉ ca k'oˆ puiˉ-e leh, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ cawˬ ca k'oˆ law k'o kaꞈ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ-a leh k'oˆ law k'o maˇ yaꞈ, nawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ, ngaˬ k'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yaˇ gaˬ ve pa taw leh, vaiˇ jaˇ law le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ vaiˇ jaˇ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te k'o, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yonˍ la ve kaꞈ vaiˇ jaˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ yonˍ la ve kaꞈ le, awˬ heˆ naˍ meˇ lehˆ hkaˍ naˍ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ a tuˬ ve awˬ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ la jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ, hk'awꞈ ha pa te leh hiˉ ha pa awˬ kaˍ lo, nyiˇ shehˆ pawˆ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ chiˇ tuˬ awˬ na paˉ pa yaˇ awˬ hk'aˆ chaw 148 g'aˇ, yaˇ ehˉ 70, 80 g'aˇ, chaw mawˇ awˇ ngaˇ chi g'aˇ, bon g'aˇ hteꞈ te teˇ nyi le bon lawˬ chehˇ, bon lawˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui maˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ k'ai leh ca maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ mehˆ shehˆ ha kaꞈ maˇ haˉ jaw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve law, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, ngaˬ pa taw leh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ sheh haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hpui sheh ve laˇ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, pa yaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ ma ve 148 g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ shehˆ ha kaꞈ maˇ haˉ jaw sheˍ ve k'oˆ ma ngaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ maˇ ha lehˬ leh bon hk'e taw taw lawˬ chehˇ ve htaꞈ shawˍ nyi htaˇ anˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ, anˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, pa yaˇ hk'aˆ awˬ yoˬ. Mvuhˇ chiˇ tuˬ na paˉ-oˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ ca yaˇ kaꞈ cawˬ leh hk'a peu-eˬ awˇ ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ g'aˇ ve hehˉ. Awˬ miˇ ma awˬ k'oˆ ve, Yaˇ awˬ pa-oˬ, naˉ Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ a yoˬ k'oˆ ma, naˉ yehˬ paˇ yehˬ keu ve kaꞈ shu Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh te poˬ ve yoˬ. Naˉ teˇ hk'e te chehˇ k'o maˇ hpehꞈ-o neˬ aˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teh taˍ ve yehˬ htaꞈ kaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ keu paˍ law k'oˆ ma. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ taˇ te, maˇ te gaˇ k'oˆ leh, ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ jaw sheˍ yawˇ haꞈ le. Ngaˬ haꞈ kaꞈ beuꞈ jaˇ paˍ law k'oˆ ma yawˇ chi aˬ. Ngaˬ awˬ hk'e teˇ g'aˇ haꞈ kaꞈ maˇ beuꞈ leh ngaˬ beuꞈ paˍ leh maˇ cawˬ hehˉ dawˇ leh aˬ, beuꞈ paˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ a shawꞈ ve law k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ, chi teˇ pawˆ a suhˉ nyi gaˬ leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, awˬ miˇ ma k'oˆ ve, Yaˇ awˬ pa-oˬ, naˉ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ a veuˬ, shu kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ maˇ-oˬ leh, naˉ ve a sho-eˬ ve lawˇ kiˍ liˇ te teh ve kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Ca naˬ ca gaˬ k'o ca mawˇ ve kaꞈ ca te ve kaꞈ peuˬ jaˇ. Laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Haˍ g'awˇ k'oˆ k'o haˍ g'awˇ k'ai-o yaˇ. Shu ceˬ teˇ g'aˇ ga caˇ ve maˇ hpehꞈ-o k'oˆ daꞈ ce k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hpawˇ mawˇ chi hk'e k'oˆ le, hk'a dehꞈ chi hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ leh hk'e te-e. Oˇ nyi Yeˍsuˆ ve yaˇ g'uiˬ bon lawˬ a laˇ k'o mehˆ kaꞈ cuˉ a ve, nawˬ kaꞈ mehˆ cuˉ puiˉ-a. Chi hk'e maˇ heˆ maˇ g'awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ ve taˇ ca k'oˆ, mehˆ cuˉ sheh puiˉ-a k'oˆ leh awˬ miˇ ma htaꞈ deˇ leh hkeu laˇ ve ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e te peuˬ leh kaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ hpehꞈ na ve oˇ ve teˇ haˉ kaꞈ zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'aoˍ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ ve peuˇ hpehꞈ aˉ hpeꞈ yuˬ keu a laˇ hk'e hpehꞈ ve, mehˆ g'uiˬ coˆ coˆ te leh haw ve ce. Hkui tcuhˉ teh meuˇ a leh dawˇ maˇ tawˆ-o ve naˉ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ leh yoˬ k'oˆ leh awˬ miˇ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ hk'a leh, Oˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le naˉ meh. Haꞈ dawˇ nyi law lehˬ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, zuhꞈ k'a zuhꞈ maˇ g'a, mehˆ shiˍ k'a hpehˇ jehˇ mehˆ g'uiˬ k'a tawˆ jaˇ, naˆ e k'a te maˇ gawˬ ve cawˇ k'o k'ai k'a maˇ g'a mehˆ maˇ mawˬ ve, mehˆ cuˉ e ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ miˇ ma te leh oˇ kaꞈ hk'aˆ hk'aw ve saˍ laꞈ ma haꞈ k'oˆ piˇ leh, co vuiˇ tehˬ vuiˇ na ve taˇ chi liˇ awˬ na chehˇ ve ngaˬ hui yaꞈ shiˉ chehˇ ve, ngaˬ yaˇ miˇ leh ngaˬ awˬ to aꞈ leh, oˇ hk'aˆ hk'aw ve Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve hpaˇ haꞈ hpoˇ shehˆ peu laˇ ve, oˇ Yeˍsuˆ haꞈ chi hk'e maˇ yawˆ maˇ yan maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'oˆ piˇ a leh, mehˆ cuˉ e laˇ ve, mehˆ maˇ mawˬ e laˇ ve, mehˆ shiˍ hpehꞈ ve muiˉ k'a maˇ g'a-oˬ, a ciˉ bon lawˬ ha-oˬ, yaꞈ puiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve naˉ. Yawˇ kaꞈ teˇ haˉ lehˬ hkanˍ shawˍ ve hkawˇ shawˉ pawˍ hk'e te k'oˆ laˇ ve law, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ maˇ g'a-oˬ ve. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ leh teˇ pawˆ lehˬ hpoˇ awˬ hk'aw te leh, hk'a dehꞈ na mehˍ, nawˬ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ shu dawˆ hpehˇ-oˬ ve, yawˇ a ciˉ hkui hpeꞈ pfuhˍ-oˬ ve, leh yawˇ haꞈ shu laꞈ ka kaꞈ htaꞈ shu cuˇ kaꞈ htaꞈ-oˬ ve, jawꞈ kaꞈ jawꞈ hpehˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e, nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ ve venˇbaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ awˬ ta te leh bon lawˬ laˇ ve mehˍ nawˬ haꞈ. Ngaˬ hui kanˇ paˆ maˇ cawˬ, ngaˬ hui cheuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui puiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, htawˇ laˇ shaˆ hpoˇ awˬ hk'aw te leh bon lawˬ piˇ peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmenˍ k'oˆ piˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ mehˆ hpaw gaˬ leh, mehˆ g'uiˬ maˇ k'awꞈ yaꞈ-oˬ, mehˆ shiˍ maˇ hpehꞈ naˍ-oˬ, na-e ve yoˬ. Chi laꞈ haˉ laꞈ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ k'awꞈ taˆ-e ve Christmas ca te piˇ tuˬ ve, k'awꞈ taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e ngaˬ haꞈ mawˬ daꞈ maˇ g'aw ceˇ yaꞈ taw ve, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ haꞈ oˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma chehˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ baˬ keu, ngaˬ hui a maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw leh yaꞈ taw leh, hk'a k'o hk'awꞈ caˇ tuˬ ve hpu kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh, nawˬ meuˇ pawꞈ hpawˇ taˆ-e leh, aˉ vaˬ chehˇ kuiˬ taˆ leh pfuhˇ chaw chaw ve awˬ yanˇ leh chi beuꞈ pfuhˇ chaw chaw caˇ k'ai-oˬ law. Hk'e te leh awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh, laꞈ sheh chiˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw laꞈ sheh chiˇ leh, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ te teh ve, neˇ ve k'aˉ lu te teh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'awˆ baˬ laˇ loˬ. Yawˇ hpawˇ mawˇ yawˇ huiˉ maˬ chi ve htaꞈ maˇ te-o. Yawˇ hpawˇ mawˇ kaꞈ haˆ g'awˆ baˬ loˬ mehˍ, yawˇ maˇ k'awꞈ la kaꞈ, yawˇ hpu a ciˉ maˇ cawˬ maˇ ca k'o maˇ hpehꞈ leh, yawˇ chi hk'awꞈ suhˉ gaˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. K'awꞈ k'oˆ peu laˇ, k'awꞈ k'oˆ taˉ laˇ leh awˬ hk'e, awˬ miˇ ma ve yehˬ hk'aw yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e htaˇ, oˇ ve haˉ hkehˇ te a ve awˬ kawˆ te ve hkawꞈ maˬ cawˬ law k'oˆ ma, neˇ chi hkawꞈ maˬ tiˉ yehˇ law k'oˆ ma, awˬ kaˍ awˬ nu hk'e ma ma ve maˇ yehˇ law, hkawꞈ kawˆ cawˬ law k'oˆ ma oˇ ve. Oˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo cuˇ leh, lawˬ k'aˉ hk'aw maˇ vuiˇ daꞈ vuiˇ ja kuiˬ lo g'awˆ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ ve teˇ yehˬ k'a hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ suhˉ hpawˇ gaˬ k'o, bon hkawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ piˇ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh cawˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ neh maˇ g'a htaˇ, neh maˇ bon lawˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ leh, neh maˇ hui lawˬ piˇ a ve ceh kaꞈ shu na-e laˇ ve law mehˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui puiˉ jaˇ leh ngaˬ hui cheuˬ jaˇ leh, laiˉ awˬ hk'oˆ chi hk'e te taˆ leh k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ te g'a ve hk'e nawˬ kaꞈ te g'a ve te laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ mehˍ. Neh maˇ awˬ yawˇ sheˍ ve ceh mehˍ. Awˬ yawˇ sheˍ peuˬ a k'o, yeˬ la leh uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, doctor bawehˆ g'a maˇ g'a ve, Liꞈ hpu heˆ awˬ maˇ heˆ awˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ caˆ daꞈ law mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ suhˉ teˇ nyi naˉ hk'aˇ lo taˆ-e leh 23 nyi htaˇ, naˉ hk'aˇ lo taˆ-e leh bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˇ kiˍ yaˇ suhˍ g'aˇ Yeˍsuˆ meh hk'aw liˇ kaˆ k'awꞈ tuˬ piˇ taˉ-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve suhˍ g'aˇ k'awꞈ tuˬ piˇ taˉ-oˬ. Hk'e k'o oˇ ve suhˍ g'aˇ te leh a suhˉ htaˇ tuˬ piˇ ve hk'a peu-eˬ pawˆ k'o, 127 g'aˇ chi hk'awꞈ paˉ awˬ chi hk'e ma gaˬ peuˬ ve law mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ chi hk'e ma piˇ laˇ ve law le. Yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon, chaw 127 g'aˇ, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ chehˇ taˍ peuˬ. Chaw pawꞈ hpaꞈ nyi 20, 29, 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ sheˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ le naˍ maˇ shiˍ sheˍ. Chi pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve, awˬ yanˇ lo naˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ leh na-e piˇ ve pa taw leh, oˇ k'awꞈ caˉ leh yonˍ la ve pon la htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ g'a ve hpaꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ chehˇ a ve teˇ hk'aˆ lonˉ kaꞈ, mvuhˇ hpehꞈ yaꞈ mvuhˇ nehˬ awˬ hk'aw le, haˉ maˍ laˇ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ leh shaˍ laꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ hk'aˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ te piˇ-oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh, tawˇ hk'a k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ shaˍ gaˬ la-oˬ le. Oˇ teˇ hk'aˆ pon la htaˇ bon maˇ g'a maˍ mehˍ le. Hk'e te leh chi aˉ nyi suhˆ nyi htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'ai peuˬ-a le, bon lawˬ piˇ ve maˇ k'awꞈ la sheˍ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ, nawˬ ve teˇ hk'aˆ lo k'ai leh bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon k'ai peu taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ ca kuˬ la ve mehˍ le. Shaˍ kehˬ ciˇ ve laˇ leh haˆ loꞈ, oˇ hk'aˆ hk'aw chi teˇ yehˬ kaꞈ oˇ teˇ yehˬ kaꞈ bon lawˬ-a ceˇ, oˇ teˇ yehˬ oˇ teˇ yehˬ kaꞈ bon lawˬ-a ceˇ k'oˆ leh, ngaˬ k'o teˇ hpawˇ Christmas ca te piˇ k'ai ve, ngaˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'o hk'e leh, nawˬ haˉ pui pa lo taˆ-e leh bon lawˬ tcuh piˇ chehˇ ve, chi beuꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ la sheˍ mehˍ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ yehˇ la ve k'oˆ ve lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ maˇ heˆ mehˍ. Chi beuꞈ Daˍyeˍlaˆ ehˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o cuˇ yiˍ k'a cawˬ, ponˬ laˬ htaˇ k'o yaˇ maˆ dawˬ paiˍ. Hk'e kaꞈ yawˇ bon lawˬ piˇ-a k'o shu na-e ve, yawˇ hpoˇ hk'aw ceh bon lawˬ piˇ-a kaꞈ na-e ve, oˇ ve na-e ve kanˇ paˆ oˇ ve yawˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ yawˇ lawˬ piˇ leh g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ca shiˍ hk'awꞈ la sheˍ ve neˇ hkui k'ai lo, ngaˬ hui haˆ haˆ haw haw chiˆ chiˆ te leh maˍ yuˬ-a taˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh na-e piˇ-a k'o hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ beuꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ law. Venˇbaˆ teˇ g'aˇ maˇ taˍ mehˍ le. Naˬ ve kaꞈ na-e la kaꞈ k'awꞈ suh tuˬ ve k'oˆ chi teˇ nyi gaˬ k'o le, na-e la kaꞈ k'awꞈ suh tuˬ ve bon taˇ caˇ loˬ-e. Chi hk'e ve awˬ ha hpu awˬ moˍ geh kaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ tawˍ paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ le dawˇ a nyi le. Ngaˬ hui bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw shu na-e laˇ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ k'aw toˇ maˇ g'a-o ve haꞈ bon lawˬ piˇ ve, yaˇ loˍ naˬ ve haꞈ bon lawˬ piˇ leh na-e ve k'oˆ ve chaw, ha lehˬ cawˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ a nyi k'o le. Nehˉ maˆ hpehꞈ hk'e k'o nehˉ maˆ shu bon lawˬ laˇ leh na-e hk'e k'o nehˉ maˆ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ma, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ ha pa g'a chehˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ g'a chehˇ kaꞈ le. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ yaˇ loˍ naˬ leh bon lawˬ piˇ ve na-e piˇ ve kaꞈ, shu ha lehˬ jaˇ ve kaꞈ taˇ caˇ ha lehˬ. Teˇ pawˆ suh tuˬ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ chi k'oˆ ma, suh lehˬ teˇ k'o lehˬ suh tuˬ yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ naˬ leh bon lawˬ leh na-e piˇ k'o teˇ chi hk'awꞈ g'a chehˇ k'o, awˬ bon uiˍ caꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh bon lawˬ leh na-e ve htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ le. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ, Yeˍsuˆ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, nawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ, ngaˬ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ, lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Naˉ te paˍ mehˍ Yeˍsuˆ te laˇ ve. Chi pa taw leh shu bon lawˬ leh na-e ve htaꞈ taˇ beuꞈ laˇ tehꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve le. Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo nehˉ haˉ kaꞈ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te le. Nawˬ bon lawˬ ve kaꞈ shu kaꞈ na-e piˇ. Nawˬ chehˇ kuiˬ k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ te, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ awˬ g'euˆ g'aˇ hteꞈ ba piˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ kuˬ laˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh bon hkawˇ maˍ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ iˉ paˇ tiˉ kaˆ tuˬ piˇ taˇ ca law guiˇ chehˇ. Nawˬ kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'o te haˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo maˇ te haˆ ve k'oˆ k'o yonˍ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yonˍ ve chaw lehˬ te haˆ ve. Ngaˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ sheˍ leh ca k'oˆ leh maˇ tiˉ kaˆ maˇ tuˬ piˇ haˆ k'o, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw maˇ heˆ. Yonˍ ve chaw k'o te haˆ ve. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ, laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yawˇ tiˉ peꞈ piˇ a ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ peꞈ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ kaꞈ peꞈ laˇ ve, nehˉ hui yonˍ ve gaˬ ve awˬ hk'oˆ yawˇ awˬ bon te laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi le, aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh laꞈ sheh maˇ g'a taˍ k'oˆ leh bon lawˬ ve maˇ g'a ve, aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh laꞈ sheh maˇ g'a chiˇ, aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh pawehˇ cawˬ maˇ g'a caˍ piˇ, aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ piˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ law mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ cawˬ mehˍ. Maˇ cawˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e aˉ yaˇ cawˬ maˇ cawˬ maˇ caˉ daꞈ yonˍ k'oˆ leh ponˬ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le. Chi ve aˉ yaˇ cawˬ paˍ shaˍ laꞈ haꞈ naˍ maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ ve teˇ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Aˉ yaˇ cawˬ paˍ kaꞈ aˉ yaˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh te k'ai. Ngaˬ hui aˉ yaˇ maˇ cawˬ paˍ, aˉ yaˇ maˇ yuˬ paˍ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve pa taw leh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ ca tuˬ piˇ k'o, g'uˇ suh la, aˬ ma hpehꞈ suh la, teˇ ceuˬ ciˍ ciˍ yaˍ la k'o, aˉ ciˍ yaˍ la mawˬ leh ngaˬ teˇ hinˉ suhˍ g'aˇ hpaˇ oˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Le hk'e ma ma gaˬ-oˬ yaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ le. Oˇ htaˇ 1997 hk'awꞈ taˍ, 97 hk'awꞈ taˍ ve laˇ leh, coˬ paˇ chi la ve chi beuꞈ hk'a gaˬ ve, 1700 g'aˇ hpaˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˬ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˉ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ k'o 100 g'aˇ hpaˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ tuˬ piˇ k'ai chehˇ shawˍ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ maˍ k'ai chehˇ shawˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ yawˇ a paˇ sheˍ le, mehˆ shiˍ kaꞈ mawˬ chehˇ shawˍ. Mehˆ keu keu k'o mawˬ daꞈ jaˇ. Maˇ keu kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o mawˬ sheˍ-a. Aˬ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, aˉ ceˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tawˆ lawꞈ k'uˉ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a chehˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ. dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, teˇ haˉ k'aꞈ zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'a mehˍ ve hk'a maˇ cawˬ le. Oˉ k'oˍ viˇ ve hk'a maˇ cawˬ. Aˬ ma le, awˬ laˇ shiˍ naˍ ve, awˬ tsuhˇ awˬ shehˍ naˍ ve, toˇ toˇ siˉ choˬ, aˬ ma k'aꞈ aˉ cawˬ sheˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Siˉ choˬ toˇ choˬ k'aꞈ aˉ cawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh k'awꞈ chu jaˇ laˇ k'o, mehˆ shiˍ hk'e kawehˇ k'ai law. Faˆ hpiˇ mehˆ shiˍ hk'e k'ai law. Awˬ shaˍ biˇ a laˇ leh, leh chi k'awehˇ k'ai law shu nyi k'o naˉ, hk'e k'o chi k'awehˇ k'ai chi k'awehˇ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ maˬ e kaꞈ maˇ yaꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ yaw leh te ve awˬ ceuˬ lehˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve k'o lehˬ, maˇ yaꞈ mehˍ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ cawˇ jaˇ ve te htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh yaꞈ ve. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htawˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ te leh Yeˍsuˆ ve a loˍ awˬ hk'aw lo maˍ ve maˇ heˆ leh, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ uˉ nawꞈ nehˆ ve a loˍ awˬ hk'aw lo maˍ k'o, yaꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ paˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ miˬguiˬ paˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ lehˬ nawˬ maˇ te k'o te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui maˇ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ pawˇ daꞈ leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ miˬguiˬ paˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˇ yonˍ sheˍ ve lawˇ hkiˬ yaˇ, naˉ Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ chaw ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ a hkaw cawˬ ve yoˬ. Aˬhkaˍ yaˇ k'o Aˬhkaˍ chaw ceuˬ maˍ tuˬ awˬ hkaw cawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh k'o naˉ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ k'o Aˬhkaˍ hkawˇ maˇ shiˍ, Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ, a shu ve hkawˇ shu ve chaw ceuˬ hkawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, neˇ maˇ hui a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ teh taˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ awˬ hk'e, shawˉ nyi ehˍ hpu cawˬ laˇ piˇ sheˍ le. Shawˉ nyi ehˍ mvuhˇ yeˬ peuˬ a laˇ piˇ sheˍ. Shawˉ nyi ehˍ mvuhˇ guˇ a laˇ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui kaˇ jaˇ shawˍ hk'e maˇ heˆ mehˍ, hk'e maˇ heˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ Moˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ k'a ceˇ maˇ cawˇ k'a maꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh mvuhˇ yeˬ la k'a yaꞈ piˇ, mvuhˇ chaˇ chiˆ k'a yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma kaˆ k'a yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ ve a loˍ cawˇ ve tawˇ hkawˇ lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ la ve k'o laꞈ haˉ k'ai leh bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ve nawˬ ngaˬ hui taˍ g'oˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ shehˍ hk'aˆ lo kaꞈ shu k'oˆ a laˇ ve maˇ le, ngaˬ haꞈ bon a ciˉ lawˬ tcuh haꞈ, laiˉ hk'aw tawˇ yaw haꞈ bon lawˬ haꞈ bon lawˬ tcuh a laˇ k'o yawˇ na e ve yoˬ. Hehˉ taꞈ kaꞈ yonˍ ve hkawˇ yoˬ naˉ, yonˍ ve hk'a shuˍ bon lawˬ piˇ paˍ k'o kaꞈ na e paˍ kaꞈ na e ve yoˬ. Yaꞈ nyi 27 nyi htaˇ aˬ miˍ haˉ htaˇ, 26 nyi teˇ haˉ aˬ miˍ haˉ htaˇ, nawˬ naˆ hk'aˇ hk'aˆ hpawˇ lo k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ bon yehˬ kaꞈ maˇ laˬ jaw jaweh ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ mvuh jaˇ-oˬ ve te a ve naˉ, mvuh jaˇ-oˬ ve, bon yehˬ maˇ taˆ teˇ chiˉ maˇ te Christmas pawehˇ kaꞈ maˇ laˬ jaw jaweh ve chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ haˉ gaˬ leh awˬ ngaˬ k'ai a leh, ngaˬ hui ve awˬ moˍ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Aˉ hpeꞈ shiˍ chi maˇ e, haˍ caꞈ e cawˬ na, aˉ hpeꞈ guˇ hkehˆ yuˬ ve laˇ leh shaˍ laꞈ-oˬ, a ciˉ bon lawˬ hk'a awˬ caˆ naˬ laˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ hk'a dehꞈ juˇ maˇ g'a-oˬ. Bon kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawˬ la jaw jaweh ve ceˇ oˇ hpaˇ. Iˉ kaˆ awˬ tuˬ laˇ k'oˆ k'o a shu htaˇ tuˬ-oˬ ve ceˇ. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ taˍ teˇ htaˇ tuˬ-oˬ ve ceˇ iˉ kaˆ teˇ k'o, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ ve ceˇ, pawehˇ cawˬ kaꞈ maˇ cawˇ-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'e te chehˇ a ve, shaˍ laꞈ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ k'oˆ-oˬ ve, yawˇ kaꞈ maˇ ca maˍ la-oˬ ve, bon lawˬ a k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ mawˬ lawˬ g'a-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o shaˍ laꞈ-oˬ, yawˇ haꞈ bon a ciˉ lawˬ a k'oˆ piˇ k'o nawˬ hk'e bon yehˬ maˇ taˆ e bon lawˬ g'a tuˬ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh, aˬ miˍ haˉ htaˇ ngaˬ geh lo laˬ leh bon a ciˉ lawˬ hk'a k'oˆ leh, teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ ponˬ laˬ htaˇ chi maw maw ve bon yehˬ hk'aw maˇ lawˬ ve, Yeˍsuˆ ve a loˍ nawˬ maˇ ca ve, nawˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hk'aˇ suh bon g'aꞈ lawˬ tcuh ve, ngaˬ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ piˇ peuˬ leh, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ hk'a leh, teˇ pawˆ lehˬ aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve, aˉ hk'aw lo k'oꞈ leh yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ hkehˉ caˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ teˇ maˬ cawˬ leh suhˍ naˍ liꞈ htaˇ, juˇ lo tawˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ peuˇ geh yaꞈ lawˉ kaꞈ hk'e te g'uiˇ ce la ve, bon yehˬ hk'aw laˬ ve shaˍ laꞈ-oˬ. Oˇ htaˇ aˬ miˍ haˉ nawˬ bon lawˬ a laˇ ve kaꞈ ve, awˬ caˆ naˬ ve k'oˆ ve peuˇ nuˇ ehˍ nawꞈ ehˍ k'ai ve awˬ caˆ k'aˉ nawˬ yaˇ, nyi yaꞈ shawˉ lehˬ g'uiˇ ce la-oˬ ve mehˍ yawˇ. A lo k'oˆ leh bon k'awꞈ lawˬ la ve, teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ haˉ piˇ ve, oˇ teˇ pawˆ lehˬ shiˉ nyi shiˉ nyi gaˬ k'o, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ chi hk'e te hkanˍ leh chehˇ taˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ piˇ leh g'a ve na e ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ve teˇ nyi k'o co ha hpawˇ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawˍ awˬ pon ceh nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn tiˉ k'o Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi a hk'a leˇ g'a ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. A hk'aˇ le htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh yonˍ leh mawꞈ k'aw te leh hkanˍ yuˬ peuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ g'a oˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawnˍ chi awˬ g'a k'awꞈ te yuˬ ve k'oˆ ma viˉ nyi paˍ-oˬ. Laꞈ shawnˍ chi maˇ te yuˬ k'o maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ a hk'aˇ le peꞈ laˇ oˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ oˇ chaw maˇ ve kuiˬ heh puiˉ hk'aw heh hk'aˬ ma htu caˇ kaꞈ htu caˇ, nawˬ g'a oˬ ve miˬguiˬ nawˬ G'uiˬsha a hk'aˇ le peꞈ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ htu leh nawˬ maˇ te k'o nawˬ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ peꞈ laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo laꞈ shawnˍ g'a tuˬ chi awˬ, yaꞈ nyi nawˬ maˇ te k'o nawˬ maˇ g'a, ngaˬ maˇ te k'o ngaˬ maˇ g'a mehˍ viˉ nyi paˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve maˍ guiˇ maˇ heˆ mehˍ. Laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon te ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ a. Hk'e k'o laꞈ shawnˍ g'a laˇ k'o laꞈ shawnˍ oˇ ve kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a k'awꞈ tuꞈ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ sheˍ. Mehˍ a te ve kanˉ chi Yeˍsuˆ ve a loˍ maˇ cawˇ cawˇ te k'o, chaw yaˇ ve uˉ paˍ teꞈ koꞈ maˇ heˆ yehˇ leh te leh, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ te k'o, yaꞈ sheh taˇ k'oˆ hk'e, hkui hteh mehˆ cuˉ kaꞈ hkanˍ heuˆ ve, aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh maˇ g'a taˍ k'oˆ k'o, nawˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh laꞈ sheh maˇ g'a taˍ k'oˆ ve nawˬ yonˍ k'o, nawˬ teˇ ceuˬ laꞈ sheh taˍ taˉ leh bon lawˬ taˉ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a-o mehˍ viˉ nyi paˍ-oˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ g'a-o mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o na-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve law. Laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve kaꞈ heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve law. Hk'e k'o nawˬ lehˬ laꞈ sheh maˇ g'a taˍ taˉ k'o laꞈ sheh taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ maˇ g'a-o mehˍ nawˬ. Hk'a dawˇ nyi mehˍ laˇ teˇ g'aˇ le le. Maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le ngaˬ. Nawˬ laꞈ sheh taˍ k'oˆ pa taw leh shu laꞈ sheh taˍ k'o laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o, bon laꞈ shawnˍ ve nawˬ g'a-oˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ maˇ toꞈ. Nawˬ maˇ taˍ haˉ k'o aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ shawˍ ve. Chi pa taw chaw naꞈ k'o laꞈ sheh taˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e huˉ a leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw naꞈ na-e tuˬ heˆ laˇ. Laꞈ sheh taˍ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, chi pa taw leh, bon lawˬ leh maˇ g'a, bon lawˬ leh maˇ na-e k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ ve a loˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e gaˬ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ na-e ve law mehˍ viˉ nyi paˍ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo shu bon maˍ ve, a tuˬ te ve bon maˍ ve nyi nyi, pawˆ teˇ pun la ve, pawˆ tuˇ shu pun la peuˬ kaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ jaˇ. Chaw yaˇ lehˬ a shu awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ caˇ caˇ lehˬ, maˇ heˆ heˆ lehˬ chaw hk'e taw taw shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ haˆ le. G'uiˬsha awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ pon hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ca k'oˆ k'o nawˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi hk'e taw taw hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˉ awˬ laꞈ sheh ceh kaꞈ k'awꞈ taˍ maˇ haˆ sheˍ. A shu ve miˇ yaˇ ceh yehˬ k'a yaˇ ceh kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ maˇ haˆ sheˍ k'o nawˬ yonˍ ve hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ leh, a shu yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ yawˇ hta keu a leh ngaˬ meh yonˍ ve chi hk'e ceh ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ a nyi sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Chi pa taw leh, chi hk'awꞈ nyi hiˉ leh nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ k'o, laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ tuˬ ve kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve mehˍ. Laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ tuˬ ve kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve, pawehˇ cawˬ caˍ ve kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ chi teˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ caˇ liꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ laꞈ sheh taˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ kaˍ lo awˬ kaˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, tawˍ taˍ ve maˇ cawˬ k'o teˇ ceuˬ le le te hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve yoˬ viˉ nyi paˍ-oˬ. Yeˍsuˆ ve kanˉ tawˍ taˍ laˇ ve maˇ cawˬ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ hk'aw k'a ve a nyi a nyi, Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ tawˍ taˍ puiˉ ve k'o, Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ leh nyi maˇ hui awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peuˬ hpaˆ baˬ hpui baˬ poˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ lo nawˬ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ pa taw leh, direct teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ viˉ nyi paˍ-oˬ. Laꞈ sheh chiˇ k'a hpehꞈ ve, iˉ kaˆ tuˬ piˇ k'a hpehꞈ ve, pawehˇ cawˬ caˍ k'a hpehꞈ ve, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'a hpehꞈ ve, aˬ ma pa taw le. Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ca tawˍ laˇ ve mehˍ oˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh taˍ leh bon maˇ g'a lawˬ mehˍ. Laꞈ sheh chiˇ leh bon maˇ g'a lawˬ mehˍ, maˇ g'a maˍ mehˍ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ lonˉ ve lehˬ ma maˇ cawˬ k'o bon maˇ g'a maˍ mehˍ. Chaw yaˇ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ. Aˬ hpawehˇ chaw ve lehˬ ma maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve lehˬ ma maˇ cawˬ k'o, bon taˇ maˍ tcuh mehˍ. Chaw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai, venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai, Yeˍsuˆ ve ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ maˇ g'a maˍ k'o, nawˬ ve hkui taw k'aw hawˉ ve jeꞈ meu shehˉ shiˍ htaꞈ shiˆ baˬ taˉ hk'a dehꞈ k'oˆ a mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shehˉ shiˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ a mehˍ le chi hk'e k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ kawˆ tuˬ cawˬ a mehˍ. Oˇ, ngaˬ hui bon maˇ maˍ tcuh a ve, oˇ htaˇ nyi chi hpaˇ bon maˇ maˍ tcuh leh chi hpaˇ laˬ leh hkui sheh ve shehˉ shiˍ shoˆ baˬ law law mehˍ. Shehˉ shiˍ pawˆ tu law mehˍ, jeꞈ meu pawˆ tu law mehˍ. Chi hpaˇ saˍ laꞈ chi laˬ oˇ ve, yawˇ hui maˇ maˍ tcuh pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve mehˍ. Yawˇ hui maˇ maˍ tcuh pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Shehˉ shiˍ jeꞈ meu shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve mehˍ. Kawˆ a mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ a kawˆ a. Kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ chi ve. Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Venˇ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ceˇ, yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˇ g'a maˍ k'o, shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ k'o, k'oˆ leh awˬ hk'e, jeꞈ meuˇ hkui taw k'aw hawˉ ve jeꞈ meuˇ shiˆ baˬ taˆ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, k'ai leh maˇ maˍ tcuh laˇ tehꞈ tehꞈ k'o kaꞈ te ve yaˇ k'a gaˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a hk'a biˇ g'a te cawˇ ve awˬ htaiˍ k'a gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui laꞈ haˉ laꞈ tiˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ piˍ awˬ hk'aw maˇ g'a maˍ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ peh jaˇ ca baˬ leh maˇ peuˬ. Meuˇ peˇ hpawˇ lo k'aꞈ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve, nuˇ meuˇ pawꞈ hpawˇ lo k'aꞈ laˬ-oꞈ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve, oˇ ca te leh maˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ca te leh maˇ peuˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pfuhˇ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui ngaˬ hui teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh, Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ leh 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la k'o, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, teˇ gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ htaˇ, nehˬ maˇ hui mehˆ shiˍ k'aꞈ daꞈ htaˇ, hkui sheh daꞈ htaˇ, laꞈ sheh daꞈ htaˇ, mawꞈ k'aw te leh chiˇ mvuh puiˉ a htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ tuˬ ve, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon lawˇ kiˍ yaˇ teh taˍ laˇ tuˬ sheˍ law mehˍ. Chi pa taw leh maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ yehˇ gaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ haˉ chi maˇ heˆ ceh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le beuꞈ daꞈ caˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve nawˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.